Mis on armastus? Juba Platon ja Aristoteles tegelesid armastuse küsimusega ja kirjeldasid armastuse erinevaid vorme. Vana-Kreeka keeles sai selleks kasutada ka erinevaid sõnu. Eros tähistab kirge, mis valdab inimest siis, kui ta armub. Siis, kui tal on liblikad kõhus või siis, kui ta kellegi ära tunneb, et just see inimene on tema jaoks see õige. Tema silme ees hakkab terenduma pilt üliõnnelikust kooselust. Aga pangem tähele, et see, mille peale see inimene nii väga erutub, ei ole mitte tulevik ega see reaalne inimene, vaid tema enda fantaasia pilt. Teine armastuse liik on fiilie. Kiindumus ja pühendumus inimesele, keda armastatakse, aga siin astub mängu juba reaalne ja tegelik inimene, mitte meie enda peegelpilt. Mõnikord harva kasvab fiilia välja eerosest, aga enamasti siin sujuvat üleminekut ei ole ning suhted katkevad või läbivad kriisi. See üleminek on raske, sest kirglik armastus tugineb minakesksetele fantaasiatele, aga fiilia puhul tuleb see minakesksus ületada. Mõnikord me lihtsalt ei tea, et siin ei saa enam tugineda tunnetele ja keha keemiale, vaid tahtele ja teadmistele ja muidugi sellele teisele inimesele, kes on päris teistsugune kui minu ideaalne kujutelm minu ideaalsest elukaaslasest.